Mwadzuka bwanji amalaya zanga kwena kulikonse kumene muli Cliff Chinyama. Funso ili siningalithawe kutengera kuti china chilichonse andifunsa mafanzi anga amene ndithu amaninyadira, amene amandisatira mwachidwi akafunsa ndi mawu yanga. Ndinayesesa kupanga ignore kusayankha funso ili, koma potengera kuti ndikuyenera kupereka ulemu wapaderadera kwa mafanzi anga, ndikuyenera kuti ndiyankhe basi. Funso lili kubwera kuonena kuti Cliff Chinyama, ndimaona kuti mumagwirizana kwatunthu ndi zomwe amalankhula Alexius Kamangira. Kodi simumatha kuona kuti sometimes zimenezo zitha kukusongonezani potengera ndi mmene Alexius Kamangira amalankhulira zinthu zake? Zikomo kwambiri. Ndiliyankha motero funsoli. Ineyo ndimamusatira Alexius Kamangira pa zinthu zomwe iye amazirani kodi amakhala akulankhula. Alexius Kamangira anabwera ndi mfundo yonena kuti akupanga fighting against corruption, which is true. And izozo nde wina aliyense sangatsutse Katangale mdziko mwathu muno wamanga yani kodi anamanga nthenje, ali ndi mizu yokuya ikuluikulu. Kusonza kuti ku Alexius Kamangira pobwera kumatchula nkhani ngati zimene zijazo, wina aliyense amatha mwina kukondwa mumtima mwaje, amafunisisa Katangale atatani kodi mdziko muno atatha. Koma pali marisk amene ungatenge pamene ukugwirizana ndi Alexius Kamangira. Anthu ambiri amagwirizana naye Alexius Kamangira pa nkhani ya corruption. Izinso mwina mwake nditengerepo mwayi kuti ngati video yanga akumva Alexius Kamangira, mwina athe kusintha approach yake. Sometime approach yake imamvekabe nthawi ina mwa kuti ukati uyang'ane mwa personal choncho, chomwe anthu ambiri amachiopa kubwera poyera kugwirana naye hand to hand kuthana ndi chani kodi ndi Katangale. Ine ntchitoyo ndi yabwino. Azineyo ndikunena pano pakuti Alexius Kamangira ndimamunyadira andi ndimamusatira. Ntchito yomwe amagwirayo pongoyika ndithu dzina lokhawo la corruption, mmene iye anayambira iye ku judiciary, kutsegula anthu maso ku judiciary kuti kumachitika izi. Wina aliyense ananena kuti no, apapa nawo Malawi akubwera titha kuthana ndi chani kodi ndi Katangale. Koma the way mmene uthenga wache mmene umakhalira, anthu amene ali ndi kuthekera okuti atha kupanga support fati ndi anthu tu dziko munomo otani kodi achuma olemera, amene ndithu atakhala kuti pali munthu amene akuzitenga mu njira yabwino, amene akuziwa koma akuzinyamula mu njira yabwinobwino, patha kutuluka support yayikulu kwambiri. Ndiye ndizoona kupanga support Kamangira pa nkhani ya corruption kuli ndi mariskiso amene ungathe kukumana nawo. 1, mumakhala mayina mkatikati mwa Alexius Kamangira akamapanga fighting corruption. Sometimes nthawi inaso iwe kumadabwa kuti sono kuti ndizikhalatu ndi kulankhula kapena kuyikira mang'ombe, zimaonetsanso ngati kuti mwina mwache mayina amene ali mkatikati muja amene akutchulidwa ukutani kodi nawenso
uli mu chimene chocho. Koma mwina chikhalireni iwe ukungoyang'anapo nkhani yani kuti ya corruption ija kuti ndiyomwe ikutipondereza yani kuti ikutipondereza mdziko muno. Ngati munthu akudzuka kumalankhula zinthu za corruption ndiye kuti tikuyenera tili mpase support. Koma support iyo ukumakhala munthu ukubwezabweza mwendo potengera kuti mwina ukumathatsa iweyo kuona kuti utha kukhala involve pa zinthu zina zomwe zimaonekamo ngati ndithu ndi za personal choncho. Koma to be honest, ntchito yomwe akugwira Alexis Kamangira yokha yongothana ndi Katangale kapena yodzudzula motheratu mchitidwe wa Katangale ndi yabwino. Koma mwinano akuyenera ndithu ayitenge step by step. Anayamba ndi ku judiciary ndikuona kuti kodi system ya ku judiciary chayo pamene tikulimbana nayo pamene ndikuyidzudzula panopa chikusintha ndi chiti. Then ndikumawolokera ma step ena chifukwa ngati wamba kuthana ndi chinthu china chake chomwe iweyo ukuchidzudzulacho then ndikumawolokera ma step ena umakhalabe ndithu uli line imodzi ndi ndani kodi ndi anthu okupanga support samatani kuti samasowa. Koma pakumapezeka kuti ikumakhala ngati kuti thumba lomwe likufuna kusenzedwa likumankanalira naliyikidwabe likuyenera kuzazisidwa likuzazisidwabe mukuti pakana munthu mwina waye kusenza sungatani kodi sungakwanise. Ndikunena ndikufuna kunena kuti chani nthawi zonse mayina tisanathane ni mayina amene anatuluka like ngati mene aku judiciary pakumapezeka kuti pakusanjikizidwabe mayina kodi ndizotheka zinthu zonsezi kuthana nazo nthawi imodzi. Of course corruption yo ndi imeneyo tikufunika kuti tithane nayo, koma kodi njira iyi ingathe kutithandiza nanga kodi mayina amene akutchulidwa aja onsewa adati kuti atembenuke kupanga against ndi ifeyo chingachitike ndi chani? Nimwina ndi funso lomwe Alexis Kamangira amene angathe kukhala nalo pano potengera pa ntchito yabwino fana ntchito yokhayi ndiye ndi yachani kodi ndi yabwino yothana ndi corruption. Ani ntchito iso ndiye kuti anthu ena amafuna atambulani kodi atayijoyina anthu akuthekera chifukwa kumenyana ndi chinthu wani anthu amene akulimba akutchulidwa ndi anthu ena kuti amapeza ma benefit kuchokera mu corruption kusoza ndi anthu kuti ali ndi zinthu zawo ali ndi chuma chawo ayinako kuthekera kopanga chinthu china chilichonse. Ndiye pakuyeneranso ndithu amene akusewera nkhondo ngati imeneyo akhale ndi kuthekera financially akhale nayo ndalama yokhazikika kagulu kamene kakhale ndi ndalama zokhazikika kuthana ndi chani kodi ndi corruption iyo. Koma ngati kuti just ungobwera kumangolankhula pakamwa kapena kutani kuthekerako kulibe ndiyo kutinso munthuyo akhala kuti akutenga chani kodi akutenga risk. In short ndikunena kuti ntchito ya corruption yomwe akumenya Alexis Kamangira ndi yabwino, koma ikuyenera ndithu ngati akunimva iziyenda step by step kufikira kuti Katangalayi tizatani naye kodi tizathane naye. Komanso poyankha unena kuti no si mmene ndimanena kuti ndimapanga support Kamangira and sindikusintha ndimapanga support, koma ndimapanga support potengera pozindikira kunena kuti mdziko muno muli Katangale wankhanikhani komanso Katangale ndi amene akutitani kodi akutibwezera mbuyo. Koma mwina mwache pa nkhani yopanga mention mayina ayi izozo ndiye kuti ndi za Alexis Kamangira. Koma pa nkhani ya corruption kuti timafunisisa kuti zinthu zitasintha pa nkhani ya corruption mdziko muno, ineyo ndine munthu mmodzi onena kuti nkhondo imeneyo ndili momwemo ndimenera kuti nditani kuti ndikuyenera kuti ndimenye nayo. Komanso tikufunanso akufuna kwa abwino abwere kuthana ndi chani kuti ndi corruption amenenso ali ndi approach yabwino yonena kuti Katangale amene tithathana naye ife ndi anyamatawo apa ground okuti tithane ndi chani kuti ndi Katangale ameneyi. Koma mwina anthu akusowa opanga support kapena kumpanga sponsor Kamangira poonanso kuti ndikapanga sponsor uyuyu anena kuti mwina ndikugwirizana ndi mayina amene akunkanatchulidwa mulimo kodi amene akungobwera mwakathithi anthu akumaopa. Mwina chinthu chomwenso ndingathe my advice to Alexis Kamangira ayinowa kuti iye ni munthu wa malamulo ndi chiticho kodi ifeyo tili wokonzeka kuthana ndi chani kodi ndi corruption. Koma mwina zizibwera zinthuzo mwachindunji
eya kumaona kuti chomwe tikupanga isabazi tikuyang'ana ndithu tikuthana ndi corruption koma